Vawleicung hmunzakip ah ummi dawtmi Laihritlai hawikom dawt vialte hna nan zate kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak nan zate cungah um ko seh. Atu bantukin online crusade ah a kan tonter i a bia in thazaang la ṭi dingin nunnak a kan pe i caan sunglawi a kan onhtu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu bantukin online crusade i tuah dingin caan zeimawzat rawl ul thlacamnak le thlacamnak neih hnu ah tuzan caan hna dam le lawm tein Bawipa kut i kan rak apmi cu kan phan cang. Kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu lio kan boruak cu vawleicung hmun zakip nih tuar dihmi a si. Vawlei mipi vialte nih kan tuar dihmi a si. Hi COVID-19 ruangah minung tampi le ram tampi le Khrihfabu tampi cu biakinn zong phan kho loin le Pathian bia duhdim te ngai kho loin inn chungah kan i erh hna, leng chuak kho loin kan um hna, biakinn panh kho loin kan um hna. Hi bantuk lio caan ah thawngṭha in thazaang i pek hi a herh ngaingai ko tiah kan ruah. Bawipa nih kan program thlaw kan chuahpiak hram selaw minung i kan i suaisamnak ahcun tuzan in thawk in zarhhra chung Pathian bia in thazaang lakṭi ding kha kan timhtuahmi a si. Cucaah cun hika ah vawleicung hmun zakip i a ummi hawikom dawt vialte hna, nu le pa, fanau vialte hna, Nikhat ah nazi pakhat te hi cu caan rak pe ve in Pathian bia in thazaang rak la ve u tiah kan sawm hna. Gospel Ministry International page ah khan caan ṭha tein kan rak ṭial ko caah khan khaka hmun in nanmah le nan ram le sining hoih cio in thawngṭha nan rak kan hrawmnak lai kan Bawipa Jesuh Khrih min in a thar in kan sawm ṭhan hna. Isaiah 55 Dal hra in caang hleikhatnak ka van rel ta lai. Ka bia cu van in a rung tlami ruah le horha bantuk a si lai. Ruah le horha nih cun van ah kir ṭhan ti loin vawlei kha a nonter i thlaici kha a khohter i a ṭhanter i thlaici tuhtu kha thlaici a pek hna i rawl eitu kha rawl an pek hna. Cu bantuk cun ka kaa in a chuakmi bia cu a si ve lai. Ka sinah a lawng in a rak kir ṭhan lai lo. Tuah seh tiah ka fialmi kha a tlolh lai lo i ka thlah hnawhchanmi thil ah khan a tlam a tlin lai. Hallelujah! Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian bia kan sinah atu ah thawngṭha chimtu hna nih kan sinah Pathian bia cu an run thlah cang lai. Kan sin a rak phak tikah hin Pathian bia hi ka cathiang kan rel bantukin a lawng in a kir lai lo. Ṭhawnnak le thil ti khawhnak hmual he a kir lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hika hmun ah Pathian bia cu thinlung dihlak ruahnak dihlak he rak ngai hna usih law thlacamnak he Pathian bia cu kan nun ah rak dong hna usih law rawl ulhnak he Pathian bia cu kan nunnak rak dong ko hna usih tiah kan sawm hna. Atu cu Pathian thangṭhatnak hla sa dingin nungak biakmen sung kan sawm lai. Cu dih khawh cun thawngṭha a kan chimtu Reverend Dr. Tuan Peng Thang kan sawm lai i thawngṭha a kan chimh hnuah nungak Biakhlei Par nih Pathian thangṭhatnak kan sakpiak te lai. Cuticun kan caan kan donghter te lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. Caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. A hmasa bik ah Gospel Ministry International page in nan kut kan in tlaih hna. Hi page zong hi like le follow share in thazaang nan kan pek nak lai kan in sawm hna. Thangṭhatnak hla ka rak sak lai i ka sui luchin timi thangṭhatnak hla in kan zapi te thazaang kan la hna lai. Zawti thawng ka thei Johan nih a rak chim cia bangin ka fale zumnak chungah an hmun ti thawng theih hi kei ka lunglawmnak le sui luchin dawhtertu nan si. Hallelujah. ṭhan nawl caan her te ko seh Pathian thawngin philh lo thlaza i campiak u sih. Johan nih a rak chim cia bangin ka fale zumhnak chungah an hmun ti thawng theih hi kei ka lunglawmnak le sui luchin dawhtertu nan si. Hallelujah. Kan Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Vawleicung khuazaram kip ah ummi zumtu le nau vialte hna hmasa bik ah thihnak a tei i thlan a tei i sual vialte kan teipiaktu kan Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan in tlaih hna. Nihin ah minung nih kan i ruahchan lo tukmi zawtnak ruangah biakinn phan kho loin thawngṭha hmanh tlamtling ngai kho loin caan saupi kan nun kan hman lio ah zumtu hna sernak lungthin he Gospel Ministry International Denmark lei in Reverend Sang Nawl le Sarah Sayama Sarah Ngun Doi Fam nih thawngṭha mizapi nih kan i hrawm khawhnak hnga ding caah ministry an tuahmi min zong in nan kut kan in tlaih chin hna. Le nihin ni ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi Thiang Thlarau le rianṭuannak kong si lai i hmasa bik a si caah Thiang Thlarau kong kan i ruahṭi hna lai. Thiang Thlarau hi zumtu kan nun ah kan neih lo awk a ṭha bak lomi a herh bikmi pakhat a si cang caah tutan a hleikhun in Thiang Thlarau kong tu kha biapi deuh in kan van chim dingmi si lai. Baibal ca kan rel colh hna lai. Johan dal 14 caang hlei caang 20 le caang nga in ka rel lai. Hi vialte hi nan sin ka um lio ah hin kan chimh hna. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai. Lamkaltu dal khat caang lin ka rel lai. Cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna i Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Ka Pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimhmi hna tu kha hngak ko u. Johan nih cun tiin tipilnak an pek hna. Sihmanhsehlaw Kan hmailei i ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipilnak nan ing lai tiah a ti. A bia a chuah cangmi thar in kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa thar in thlo kan chuahpiak ṭhan seh. Bawmtu Thiang Thlarau ti si lai i Trinity kan timi chungah hin chimfian a har ngaimi cu Khrihfa kan zumhnak vialte lakah fiang pup i chim a har cemmi cu Trinity kong hi a si. Trinity kan timi ah Pa, Fa, Thiang Thlarau kan timi chungah hin ṭhen awk an ṭha bak lo nain thleidan awk an ṭha. A ṭhen i van ṭhen bak dingah cun an ṭha bak lo nain an rianṭuan ning thleidan awk a ṭhami tete chungin kan fian khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau kong kan van fian khawhnak hnga ding caah tawi tein ka van chim hmasa lai. Pa, Fapa Thiang Thlarau kan timi hi an rianṭuan ning an i tinhmi an hmuitinh hi pakhat peng si. Sihmanhsehlaw cu an i tinhmi chungah an ṭuan ning le an cawlcangh ning kha ai dan caah mah cu te cu pakhatnak van chim hmasa ka duhmi si. An rian le an rian ṭuan ning in kan kal lai i Pa Pathian i a rian hi zeidah a si tiah cun Pa Pathian cu sertu Pathian tiah kan ti. Cu sertu Pa Pathian i a rian cu zeidah a ṭuan tiah cun zeizong vialte a ser lawng si loin cu a sermi vialte zohkhenh, kilven, an herhmi pek hi Pa Pathian i a rian ngan bik si. Cucu a sermi vialte nunnak a neimi si hna seh, nunnak a nei lomi si hna seh, cu a sermi vialte cu Pa Pathian nih a zohkhenh tikah cu Pathian zohkhenhnak tel loin sermi thil vialte hi zeihmanh anmah tein a um khomi a nung khomi an um lo. Nika cu Pathian nih a ser, nika a ceu. Nika a ceu khawh hi Pathian thawng an si. Thlapa le arfi an ceu khawh hi Pathian velngeihnak thawng an si. Cu bantukin thingkung le ramkung kan timi vialte hna an par khawh i tiva hna an luan khawhmi vialte zong hi cu pa Pathian zohkhenhnak thawng lawng in a si. Rel cawk lo van arfi kan timi hna zong khi cu pa Pathian nih a zohkhenh hna nak tel loin pa Pathian kilvennak le zohkhenhnak tel loin second pakhat minute pakhat hmanh anmah tein an ceu kho lo i anmah tein an kilveng kho lo. Scientist mifim mithiam hna nih arfi pakhat khi vulei nak in a ngan deuh ti si. Cu arfi vialte cu ṭemtu nei bak loin boruak ah khi ti an um khawhnak khi Pathian kilvennak thawng a si i cucu arfi le thlapa le nika hna nih hin a kan sertu Pathian nih a kan kilven ruangah a si tiah hngal kho dingin nunnak an nei lo. Sihmanhsehlaw an hngalh ruangah a kilven hna si lo i an hngalh lo bu zong in a kilven ko hna. Cucu nunnak a nei lomi kong si rih sehlaw nunnak a neimi kong ah hin a hme bik hngerhte in a ngan bik saram in thlarau nei amah muisam keng in sermi minung tiang ah hin a kan sertu pa Pathian zohkhenhnak le kilvennak tel loin minute pakhat second pakhat kan thaw kan chuah kho lo i minute pakhat second pakhat kan thaw kan chuah khawhnak le nihin ni vulei i kan nun khawh ve rinak hi a kan sertu pa Pathian nih a rian hi tlol lo tein a ṭuan i kan hngalh lio lawng ah a kan kilven a si lo i kan hngalh lo bu zong ah a kan kilven caah cu a kan kilvennak thawng lawng lawng in nihin ni ah na thaw na chuah khawh ka thaw ka chuah khawh i nihin ni ah nunnak a neimi vialte hna an cawlcangh khawh zong khi kan hngalh lo lio zong a rak kan kilveng pengtu kan Pa Pathian velngeihnak thawng in a si. Min thiang thangṭhat si ko seh. Cu Pa Pathian kilvennak tel lo cun ka chim cang bangin nika zong a ceu kho lo i thlapa zong a ceu kho lo i minung hi amah muisam keng bakin sermi kan si caah nikhatnak in ninganak te a sermi thil nih khan Pathian sunparnak an langhter khawh i Pa Pathian an thangṭhat khawh. Sangfung hleikuanak ah zeitin kan hmuh ti ahcun van hna nih khin Pathian sunparnak an langhter. Chun nih a hung changtu chun sinah khan a chim i zan zong nih amah hung changtu zan sinah khan a chim ve. Bia siseh holh siseh zeihmanh an hmang lo. Sihmanhsehlaw an aw cu vawlei khuazaram kip ah a thang i van hram deng tiang a cul dih tiah Salm caṭialtu pa nih a ti. Van nih khin Pathian sunparnak a langhter. Thlapa le arfi hna zong nih Pathian sunparnak an langhter. Chun nih a hung changtu chun sinah khan a chim ve i zan nih a hung changtu zan sinah khan a chim ve ti. Sihmanhsehlaw annih cu an holh khawh lo caah Pathian sunparnak le liannganhnak sertu Pathian kha zeitindah a sunparnak an hei langhter ve tiah cun ceu ding i a sermi nih an ceu. Par ding i a sermi pangpar an par. Tlai ding i a sermi thingkung an tlainak le dawh em em in a sermi fing le tlang vialte hna nih an i dawhnak in sertu Pathian kha sunparnak an hei langhter. Sihmanhsehlaw sertu Pathian sunparnak an langhter khawh i amah zong an thangṭhat khawh ko nain sertu Pathian cu thlarau a neimi a si. Nika le thlapa le arfi kan timi hna le saram hna tiang nih thlarau an neih lo caah cu sertu Pathian he i hawikomh khawhnak an nei lo i sertu Pathian he i chawnhbiak khawhnak an nei ve lo. Cucaah Pathian nih nikhatnak in ninganak tiang a sermi hna kha a zoh i a ṭha a ṭha tiah a ti ko nain sertu Pathian hi nikhatnak in ninganak tiang a sermi chungah khan a diriam kho hrim hrim lo a lung a tling kho hrimhrim lo. Zei ruangah dah a diriam khawh lo i a lung a tlin khawh lo ti ahcun amah muisam keng in ser an si lo caah a sunparnak cu an langhter khawh, an thangṭhat khawh ko nain amah he fellowship hawikomhnak an nei kho lo i amah muisam an langhter khawh lo caah sertu Pathian nih ninganak ah ninganak ni tiangah thlapa arfi vialte thingkung saram vialte a ser dih hnu ah Genesis dal khat cang 20 le cang lin 26 27 kan zoh ahcun atu cu tiah a ti. Le Baibal ca kan rel tikah atu cu ti biafang kan hmuh ahcun zeidah kan hngalh lai ti ahcun atu cu ti cu a hlan bantuk si loin tinak si. Atu cu mah cu kan tuah cang lai kan ti ahcun a hlan i kan rak tuah cangmi bantuk kha si ti loin ti kha sawh duhmi si. Atu cu kanmah bantuk minung kan ser lai ti sullam cu nikhatnak in ninganak tiang kan rak ser cangmi hna bantuk si ti loin atu cu kanmah sunparnak lawng a langhter i kanmah lo kanmah a kan thangṭhat khotu lawng si ti loin kanmah muisam keng in kanmah he hawikomhnak nei in kanmah sining tiang kha midang sinah a va langhter khotu minung kanmah muisam keng kan ser cang hna lai ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah thawngṭha chimnak ah voi tam ial ka chimmi cu thawngṭha a chimtu tampi zong nih kan chim lengmangmi pakhat cu Pathian nih minung a kan ser hnawhchan cu amah thangṭhattu dingah a si tiah kan ti. Amah sunparnak langhtertu dingah a si kan ti. A hmaan ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung a rak ser hmasa bik lio caan ah hin ai tinh bik mi hi minung kan ser lai i an kan thangṭhat lai a ti lo. Atu cu kanmah muisam keng in minung kan ser lai i kanmah he kan i lo lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cu sernak kong zong ah cun Pathian nih zeizong vialte cu a bia in a ser hna tiah a ti. Hi bia a timi hi caan kan pek si ahcun kan chim ṭhan te lai i zeizong vialte sernak ding ahcun Pathian nih zeidah a hman ti cun a bia a hmanmi si. Cu Pathian bia kan timi cu Pathian sinah a rak ummi si i Pathian sinak a rak nei i a hramthok te a rak um cangmi bia kha a si. Cu bia hmang cun a ser hna tikah minung cu amah muisam ke bakin a ser tikah saram chungah a chiah ve lomi, thlapa chungah a chiah ve lomi, arfi chungah a chiah ve lomi Pathian nih thlarau cu mipa hnar in thaw a chuah hnawh tikah vulei tlak i a sermi mipa cu minung ah a hung cang i cuticun minung cu thlarau a neih caah Pathian cu thlarau a si i cuticun minung chungah cun Pathian thlarau cu a nun tikah saram kan timi vialte hna nih hin anmah le an thihnak ding, an nunnak ding, rawl an kawlnak ding ah rawl an hmuh khawhnak ding tiang zong va siseh, anmah himnak ding ca zong ah siseh, chiaṭha thleidan khawhnak fimnak an nei cio. Cu fimnak cu minung nih kan hngalh khawh lomi tiang hngalh khawhnak hna an nei ve. Tahchunhnak ah kokek harnak kan timi tabawa bi an dai ti an ti tawnmi khi cyclone thlichia hran ding te hna, tilet thawh ding te hna, meitlang puak ding te hna tiang khi ruah a sur ding le sur lo ding tiang te hna hmanh khi minung nih kan hngalh khawhnak nakin saram nih an hngalh khawhnak khi a fim deuh ti si. Sihmanhsehlaw saram cu thlarau an neih ve lo caah zeidah an hngalh khawh lo i zeidah an neih khawh lo tiah cun thih hnu pinlei kong an ruat kho lo i sertu Pathian kong an ruat kho lo i sertu Pathian he hawikomhnak an neih khawh ve lonak a ruang cu an chungah thlarau um lo caah a si. Cucu Pathian nih minung cu bia a simi Khrih hmangin an kan ser tikah minung cu thlarau a hong neih tikah Eden dum ah a chiah hna i minung thlarau le Pathian thlarau kha hawikomhnak a neih khawh tikah zanlei ni nem ah Pathian nih a van len tawn hna tikah minung le Pathian cu fellowship nak an nei i an chungah Pathian cu thlarau in a um caah an thinlung, an mit, an ruahnak nih minung taksa kha uk lo. Zei nih dah minung taksa cu a rak uk tiah cun an chung i thlarau le Pathian thlarau kha hmun khat ah ai fonh tikah an chungah Pathian muisam a kengmi Khrih cu a rak nung i cu Khrih thlarau nih cun an mit an hna minung nih theih khawhnak a neihmi physens kan timi ayunga pa kan timi vialte kha an chung i a rak nungmi Khrih nih cun a rak uk hna. Pathian min thangṭhat siseh. Sihmanhsehlaw minung cu sual i a van tluk tikah thingthei nei Pathian nawlbia an buar i sual i an tluk bakin minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak kha a cah tikah minung cu a thlarau kha a thi ti si loin Efesa dal hnihnak ah zei a ti? Nannih zong a hlan ahcun sual ruangah thlarau lei ah a thimi nan rak si. Thlarau lei ah a thimi an si cang caah Pathian thlarau le minung thlarau pehtlaih khawhnak kha a cat. Cucaah cun taksa lei fimnak zeitluk hmanh in nei seh law computer serthiamnak, telephone serthiamnak, zeizong vialte nihin ni ah IT kan timi a ṭhang tukmi zeizong vialte ser khawhnak fimnak hi nei hmanh seh law thlarau lei ah mithi a si cang caah thih hnu thlarau lei kong le Pathian taktak va hngalh khawhnak ding ahcun Thiang Thlarau co lo cun a si kho bak lo ti a hngaltu hi kan Pathian si. Cucaah Pathian nih zei a ti? Jesuh Khrih cu minung sual i a tlu cangmi hna, thlarau ah Pathian he ai ṭhen cangmi hna, Pathian ral a si cangmi hna kha Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah le Pathian he hawikomhnak kan neih ṭhan khawhnak hnga ding caah Fapa Jesuh Khrih cu vulei ser hlan te hin Pathian nih amah he kan i rem ṭhan khawhnak hnga ding caah a rak thim cangmi a si, a rak khaukhih cangmi a si ti Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian nih Jesuh Khrih thawngin khamh kan si ṭhan te lainak le tlanh kan si ṭhan lainak ding cu aho hmanh nih an rak chim hlan ah hin a rak chim hmasa bik tu hi kan Pathian si. Minung sual i an tluk bakin Pathian nih rul sinah Satan sinah bia a chimmi cu Satan nang cu van ah nawl na buar i vawlei ah thlak na si. Sihmanhsehlaw vawlei ah ṭha tein na um lo i minung ka sermi kha rul taksa hmangin na hrawh hna i na hlen hna tikah ka pale ning a rawk. Minung muisak Pathian muisam an keng kho ti lo. Pathian sunparnak an langhter kho ti lo. An hawikomnak a cat cang. Sihmanhsehlaw ka duh tuk cu Pathian nih zeiti hihi rak ngai hihi kan i dohnak hi a dong lai lo. Nang nih rul taksa nai lak i minung na hlen hna bantuk i nu na hlen bantuk te hin na hlen khawhmi nu chung hin kei zong a caan a zat tikah taksa nei in ka hong chuak ve te lai i nu te fa in ka chuak lai i cu nu te fa he cun nan i ral lai. Nang nih a kedil na cuk lai i nu tefa nih cun na ṭhawnnak bik na lu hi an rial lai tiah Fapa Jesuh Khrih pek kan si te lai nak ding le Mary pachung in a hong chuah te lai nak ding le kham kan si ṭhan lai nak ding kong a chim hmasa cemtu hi prophet an rak si lo, vancungmi an rak si lo, kan hermi vialte a kan pe zungzal tu kan Pa Pathian si min thiang thang ko seh. Cu Pa Pathian cu ka chim cang bantukin kan hermi vialte hi cu kan herh ti kan hngalh hlan zongah pek ding i bia kan kamh pengtu, nihin ni zong a kan pe pengtu si. Nihin ni ah amah hngal lo in a tlong leng cuahmah mi hna, vai hna, kawl hna, milem a bia mi hna kan timi vialte zong khi Pathian a um ti an hngal lo. An hngalh lo bu zong in a zohkhenh ko hna. Cu pa Pathian cu thleidan neimi pa Pathian si lo. Cucaah nifatin kan pawcawmnak ding caah vanruah ti kan herh ahcun Khrihfa a simi hna lawng nih Pathian sinah vanruah ti kan herh ee tiah thla kan cam caah Pathian nih kan pek si lo. Khrihfa a si lomi hna vanruah ti an herh ve ko caah a sermi an si caah amah sin i thlacam awk a hngal lomi hna tiang zong kha nihin ni tiang an herhmi hnipuan eidin vanruah ti tiang a pe zungzal tu hi pa Pathian si. Zeiruangah cu pa Pathian i a rian cu kan herhmi vialte a kan pe zungzaltu le a kan zohkhenh zungzaltu Pathian a si caah a si. A min thiang thangṭhat siseh. Hi thil fiang te ka hngalhnak nih hin ka hmailei nunnak ding kong zongah ka thin a ka phanter ti lonak cu ka herh taktak mi thil cu Fapa Jesuh ka herh ti kai hngalh hlan ah Pa Pathian nih a hngalh. Keimah tein khamnak kai tuah kho lo ti ka hngalh hlan ah Pa Pathian nih a hngalh. Cucaah khamnak kai tuah kho lo ti kai hngalh hlan ah a hngaltu Pa Pathian nih ka khamtu Jesuh Khrih a ka pek i khamnak a ka tuahpiak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ka khamh cang hna nak zong hi bawmtu Thiang Thlarau tel lo cun an i fiang kho lai lo ti a hngaltu Pa Pathian nih Thiang Thlarau pek ding kan kam. Hallelujah. Cucaah Pathian nih a biakam bantuk tein a caan a zat tikah cu Jesuh Khrih a hong chuah ṭhan te lai nak ding kong le nu te fa a hong chuah lai nak ding kong vialte zong cu profet hna a rak chimter hna i Isaiah nih a rak chim tikah nungak thiang nih nau a pawi lai ti a van timi kha Atu hi October thla kan phan i November, December hrawng hna kha cun kha Bible cacang kha hong lar thluahmah lai, bia in kim ding rel hoi te ko lai. Asinain kan rel cuahmah bu khin a kal um ning i fian lo fawi te. Nu te fa in hong chuak dingin profet hna nih an rak chim i an rak chim nu Isaiah man nih a chim nu kum 700 hnu baka Mary paw chungin a hong chuah tikah bia kan timi kha tisa a hong cang. Cucu Fapa Jesuh Khrih rianṭuannak ka chim dingmi si. Fapa Jesuh Khrih cu bia cu tisa ai can bakin Jesuh nih zei a ti? Hi vawlei ah ka rat chan cu a tlaumi hna kawl awk le khamh awk ah a si. Pathian min thangṭhat siseh. A tlaumi hna kawl awk le khamh awkah khamh kan si khawhnak hnga ding caah Pa Pathian nih a rian cu kan herhmi pek kha si ka chim cang kha. Cucaah Jesuh cu tisa a hung i cang i taksa nei in Mary pawchung i a chuah tikah kum 30 vawlei um i kum thum chung vancung pennak kong cawnpiak hna. Hika hin pakhat te ka van pial ta lai i Jesuh bia ka duh ngaimi te cu Jesuh nih hin zei a ti tawn hna tiah cun kha nan herhmi thil vialte cu nan hal hlan in dakaw vancung i ummi ka pa nih a theih cu ti. Cucaah cun a ti, nan herhmi taktak cu nan herh hlan nan hal hlan in nan pa nih a hngalh ko caah an pek tawn hna a ti ah hin khamhnak ca i kan herhmi taktak hi amah Jesuh dawh chim sa cu. Cucaah Jesuh cu Pathian sinah khamhtu kan pe law tiah kan hal hmasa caah amah Pathian nih a kan pekmi a si lo. A hal a hal awk hmanh kan hngalh hlan in Pathian nih hi khamhnak hi anmah tein an i tuah kho lo ti a hngalh caah Pathian nih a kan pekmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Thiang Thlarau zong hi minung nih a hal awk hmanh kan hngalh hlan zongah amah Pathian nih a rak hngalh caah pek dingin laksawng pek dingin bia a rak kan kamhmi si ti te kha van chim ṭhan dah ka duh. Cucaah Jesuh cu kum thum chung vancung pennak kong a chim lio Jesuh nih zei ti? Nan herhmi paoh kha ka hal u a ti lo hi. Zei ruangah dah ka hal u a ti bal lo ti ahcun Pa Pathian cu petu a si ka ti kha mu. Cucaah Jesuh nih ka hal u law kan pek hna lai tiah amah kha direct in ti loin ka min in hal u law petu a simi ka Pa nih an pek hna lai. Hallelujah. Ka min in hal u law petu a simi ka Pa nih an pek hna lai. Zei ruangah dah pek paohpaoh cu a pa cu a chim lengmang ti ahcun pek paohpaoh hi a pa rian si cu. Cucaah cun khamnak kan herh caah khamnak kan pek. Thiang Thlarau kan herh ahcun Thiang Thlarau kan pek ko lai. Khamtu kan herh ahcun khamtu kan pek ko lai. Mah cu bak cun Jesuh Khrih nih kei ka rian cu zei a ti rih? A ka thlahtu ka pa a ka fialmi rian lim kha a si e. A si ahcun a rian cu zeidah a si? A tlaumi hna kawl le kham. Cucaah Adam ah a tlau ciami vialte kha Jesuh Khrih nih a kan kawl i Adam i kan sinak bak cu a taksa na phur i Korin kuat hnihnak dal nga cang 14 21 tiang ah mi vialte thihnak ding caah mi pakhat a thi i cu mi pakhat a thihnak ah cun mi vialte an thi ve ti kha kan hngalh ti ti caah mi vialte Adam i kan sual cu Jesuh Khrih nih a taksa in ai hrawm i mi vialte kan thihnak ding caah vailam ah a thi. Cu vailam i a thih bak cun van lei nih an van phuan i van lei nih an rel ning ah cun Jesuh a thi tiah an ti lo i mi vialte khan Jesuh he pumkhat kan si cang caah mi vialte thihnak ding caah Jesuh pakhat thi kha Jesuh a thi ti lawng ah ti loin mi vialte an thi tiah ti caah sual man thihnak timi leiba vialte cu Jesuh nih a cham lawng si loin Jesuh Khrih chungah kan um ve caah Jesuh thihnak cu kan thihnak ah Pathian nih a kan cohlan piak caah mi vialte nih Jesuh Khrih ah hin sual man thihnak leiba kan cham cang. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Isaiah dal sarihnak kan rel lengmang mi amin ah Immanuel nan sak lai tiah a ti lengmang mi te pawl kha Isaiah dal sarihnak lawng kan rel lengmang i dal khat ah kan thok si ahcun cu ngakchia a hung chuah hlan ah zeidah a chim tiah cun hitin a ti. Pathian nih cu hitin a ti rau lo khua kan khang ṭi hna lai. Nan sualnak sen duk bangin sen hmanh sehlaw horha bang ka ranter lai i senlar bang lar ko hmanh sehlaw tuhmul bang ka thianter lai tiah a ti tiah dal khat ah a chim hmasa. Cucaah Jesuh Khrih taksa a hung chuah i kan sual ai hrawm i vailamtai a thi bak khin a hnak thisen a luangmi nih khin na thinlung ka thinlung na ruahnak ka ruahnak ah sual a ummi kha horha bang tuhmul bang a ranter i a thianter si hmasa loin Jesuh hnak i a luangmi tu nih khan Pathian lungthin ah rul ci thlah kan sinak le Pathian lungthin ah sualfa kan sinak le Pathian lungthin ah sual man a thi ding kan sinak vialte kha Jesuh vailam a thihnak nih a kan champiak i Jesuh hnak i a luangmi thisen nih pa lungthin ah na sual cia le ka sual cia vialte kha horha bangin a ranter i tuhmul bang a thianter caah Pathian lungthin ah khin an sual ti lo tiah ti. Hallelujah. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Zei ruangah an zia an i ṭhinh cang caah ti si lo cu. An sualnak le palhnak vialte ngaihthiam cang hna lai. Zeicaah? Lian chim ti lo caah ti zong a si hmasa lo. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Zei ruangah annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu vialte sual ngaihthiamnak cu Jesuh nih a van lim bakin ai lim cang tiah a ti. A thi a ti. Ai lim cang tiah a ti a thi ti. Fapa rianṭuannak kan donghter lai. Vawlei ah a rat chan a pa nih a fialmi rian lim a si caah a tlaumi a kan kawl cang, misual kan caah a thi cang, sual ngaihthiamnak cu zungzal caah a lim cang i cu Jesuh Khrih thisen in pa lungthin i misual kan sinak vialte le pa lungthin i kan sual sen duk bang a senmi kha horha bangin a ranter i a thianter cang hnu ahcun ngaihthiam kan si cang. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw Jesuh nih zei a ti? A thi lai te ah Johan ah Jesuh nih zei ti? Bia tampi chim ding kan neih ko rih hna ti. Sihmanhsehlaw a hngalh le nih har tuk lai caah kan chim kho hna lai lo. Zei ruangah bawmtu Thiang Thlarau bawmhnak tel lo cun, zei ruangah fimchimtu Thiang Thlarau fimchimnak tel lo cun nan hngalh khawh lai lo caah tahchunhnak in ka chim, tahchunh lonak zong in ka chim, sihmanhsehlaw tuahsernak zong in ka langhter, sihmanhsehlaw bawmtu Thiang Thlarau nan cohlan paohpaoh ahcun kan tuahpiak cangmi hna siseh, pa duhnak siseh, hmailei i nan tuah dingmi tiang siseh, nan theih khawh lai lo caah nanmah lawng vawlei kan kal ta hna lai lo ti kha ka min in nan halmi cu a thi tawn caah, cucaah ka kal lai i ka min in ka pa nih bawmtu Thiang Thlarau an pek hna lai i cu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte atui nan hngalh lomi zong an cawnpiak hna lai ti. Hallelujah. Sual ngaihthiam nan si cangnak zong an cawnpiak hna lai i vawlei i rian ka lim cangmi zong an cawnpiak hna lai i hmailei i Pathian sunparnak nan langhter khawhnak ding kong tiangin cu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah kan sual ngaihthiam a si cang. Sihmanhsehlaw sual ngaihthiam kan si cangnak kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah cun, a takin kan hman khawhnak hnga ding caah cun chimtu theihnak, zumhnak a herhmi si. I herh timi le duh timi te hi tlawmpal kan fianter ta lai i thli hi nifatin kan nunnak ding caah thli kan dawpmi hi kan duh a si lo, kan herh bakmi si. Kan dawp lo ahcun kan thi lai ta, thli lo cun. A si ahcun ka chim rih lai. Japan nih vawleicung mithiam hna nih motor an ser an ser i engine nung kho dingin, kal kho dingin an ser dih cang i tlamtling tein an lim cang. Sihmanhsehlaw cu motor nih cun kal kho ding cun a sertu pa nih a ser hnawhchan tlamtlinter kho ding cun datsi diesel hi a duh si lo, a herh, a herh hrimhrim mi si. Duh cu ai dang, herh cu ai dang. Cucaah cun cu motor nih a herh bikmi sertu nih a ser hnawhchan kha tlam a tlin khawhnak hnga ding caah motor nih a herh bakmi cu diesel si cang. Mah cu bak cun diesel an van rawh bakin sertu nih a sermi a spare part vialte kha seh a van nun bakin cu diesel thawng cun anmah le an kan rah cio, anmah le an rian cio te kha an ṭuan khawh bantuk hin Jesuh nih zeiti khamnak ka lim cangmi siseh, pa duhnak siseh, Pathian rian nan ṭuan khawhnak dingah siseh, thlarau kong nan hngalh khawhnak dingah siseh, vailam ah ka lim dih cang na hin aw, Thiang Thlarau kha nan co lo ahcun nan herh bik mi cu Thiang Thlarau a si caah cu Thiang Thlarau cu rak hngak u law nan herh bik mi an pe tawntu hna Pa Pathian nih cu Thiang Thlarau cu an pek hna lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu thlarau tel lo cun zeihmanh kan si kho lo i Pathian ser hnawhchan kham hnawhchan zong hi a kan fialmi rian zong hi kan lim kho lo ti kanmah nih kan i hngalh hlan ah cun dakaw Pa Pathian nih cun a hngalh cu. Cucaah Baibal ca kan rel tikah hin Luke dal hlei khat ah zong a ṭhat an rel hmanh. Zei a ti ti ahcun nannih misual mi hna hmanh nih a ti cu. Nannih sual i hrinmi hna hmanh nih zei a ti nan fale hna nih changreu an in hal hna tikah ahodah lung a pe bal kha, nga an in hal hna tikah ahodah rul a pe bal ti a ti. Takhan kan dong i cucaah cun thla kan cam tikah kan duhmi paoh Pathian kan hal ah kan pek ko lai tiah thlacamnak ah vulei chaw le va le inn le lo le motor halnak ah kha Baibal caang hna kan hman lengmang. A ṭha lo ka ti lo, a tang ah khan ṭha tein va rel chih, zeidah ṭial lai? Nan mi misual mi hna hmanh nih nan fale nih an herhmi an in hal hna i changreu an in hal hna lung nan pe lo i nga an in hal hna rul nan pek lo ah cun zei ti vancung i ummi nan pa chinchin nih cun a tang ah va rel Thiang Thlarau a halmi cu pe loin a um hnga maw? Thiang Thlarau kong chimmi si kha. Vulei chawva kong a chim hmasa lo. Cucaah cun nannih sual i hrinmi hna hmanh nih nan herh nan fale nih an herh taktak komi cu an in hal hna ahcun a dang nan pek hna lo bantukin nan hal hlan in nan herh ti hi Pathian nih Thiang Thlarau nan hal tiang herh caah Thlarau hal a thiammi lamang cu pek loin maw um lai tiah Thiang Thlarau kong chim si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Jesuh cu thihnak in a tho ṭhan i Jesuh thihnak i a thawh ṭhan hnu ah hin voi tampi ai lar ṭhan. Cu ai lar lio zongah cun Jesuh nih vancung a kai lio te zei a ti? Kha khamnak ka lim, sual ngaihthiamnak ka lim, zeizong vialte ka lim hi aw, sihmanhsehlaw hiti lawng hi cun a si khawh lai lo caah zei bia dah chim hna? Khuapi kha Jerusalem kha rak chuahtak hrimhrim hlah u law a ti. Cu Jerusalem khuapi cu rak chuahtak hlah u. Zei ruangah dah chuahtak cu a sian lo? Lamkaltu ka relmi te kha cun an sin i a um lio ah khan hi nawlbia hi a pek hna. Nawlbia bak si hi. Hi nawlbia hi a pek hna i Jerusalem khua hi chuahtak hlah u. Zei ruangah? Ka pa nih a rak in kamhmi hna laksawng ka rak in chimmi hna tu kha hngak ko u kha. Zeidah rak kan kamh? Thiang Thlarau laksawng pek ding. Cucaah khuapi kha chuahtak hlah u law ka pa nih nan herh tuk ti a hngalh caah pek dingah a rak in kamhmi hna Thiang Thlarau kha cu khuapi Jerusalem ah cun rak hngak u law cu Jerusalem ah nan hngah ahcun ti a tangah zeidah tial? Johan nih cun a van ti ṭhan. Ziah Johan cu chim? Johan nih cun sual nan i ngaihchihnak hmelchunhnak ah nan sual cu ti chungah a phum i sual ngaihchih hmelchunhnak ah tiin tipilnak an pek hna. Sihmanhsehlaw tu hnu caan tlawmpal te ah hin ni 40 tluk ah hin sual ngaihchihnak Johan nih tiah tipilnak a pek hna cu ngaihthiam hmelchunhnak tiang si, ngaihchih hmelchunhnak tiang. Sihmanhsehlaw thil ti khawh ṭhawnnak an nei lo. Sual ngaihchihnak in Jordan tiva i tipil a ingmi hna nih, Jordan tiva ai phummi hna nih thil ti khawh ṭhawnnak an nei lo caah khakha cu a thlam a si ti. Johan nih cun sual ngaihchih hmelchunhnak ah tiah an hnim hna i tiah nan i phum. Sihmanhsehlaw caan rau lo te ahcun Adam nan sual vialte Jesuh Khrih ah phum a si cang caah thawhṭhannak nun an hrawmh hna i a zummi vialte cu Thiang Thlarau ah phum nan si lai i Thlarau in nan khat lai. Hallelujah! Cu Thlarau thawng cun zeizong vialte nan hngalh lai i zeizong vialte hi nan tuah khawh lai tiah Jesuh nih bia kamh hna caah. Cucaah cun Jerusalem kha rak chuahtak hlah u tiah a ti. Cu tikah a tim cu zei a si tiah cun Johan nih cun tin tipil na an pek hna sihmanhsehlaw kan hmailei ni tlawmte chungah hin Thiang Thlarau in tipilnak pek nan si lai tiah a ti. Cule cangka tein Pathian nih bia van kam bantuk tein zultu vialte hna nih Jesuh Khrih thin an i fiang cang. Adam i ka sualnak vialte, ka minung hlun vialte cu vailamtahnak ah khenchih in kha a thihnak ah ka thi i a phumnak ah phum in ka um i Khrih thawhṭhannak ah mithar ka si. Ka sual cia vialte kha ka thinlung ah sual um ti lo ti si lo. Ka sual cia vialte kha Pa lungthin ah ngaihthiam ka si i Jesuh Khrih thisen ah zungzal ngaihthiam ka si cang ti kan theih i kan zumh i kan cohlan bakin Efesa dal khat cang hlei thum cang hlei li nak ah zei ti khamhnak an phakpi khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan zumh i nan cohlan tikah Pathian fa nan si hmelchunhnak Thiang Thlarau kha an pek hna. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau kan van co bak cun thei kan ei ruang i minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a catmi kha hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah kanmah lei ah lih kan chim ti lo ti si ma sa lo, kan thin a hang kho ti lo ti si ma sa lo, kan thinlung a thiang viar ti ma sa ti si ma sa lo, Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh bakin i phuhrunnak um lo tein Pathian khi ka pa, ka pa tiah a kan autertu cu cu thlarau cu a si ti. Hallelujah! Cu thlarau kan van neih bak cun kan thinlung a thianghlim colh lomi, kan lungput a thianghlim colh lomi, kan ziaza vialte kha nikhat nu nikhat thianhlimnak in kan cawnpiak lai. Nikhat nu nikhat ralṭhatnak nun kan cawnpiak lai. Nikhat nu nikhat pa duhnak kan cawnpiak lai. Nikhat nu nikhat a kan ṭhawnter lai i cuticun pa sunparnak langhternak ding ca siseh, Pathian duhnak kan tuahnak hnga ding ca a kan dawnkhantu vialte siseh, thlarau lei ah kar kan hlan khawh lonak ah a kan dawnkhantu thil vialte kha cu Thiang Thlarau nih cun pakhat nu pakhat a kan cawnpiak lai i teinak nun a kan pek lai i cu teinak nun a kan cawnpiaktu ding le teinak a kan pe ding ah a kan bawmtu Thiang Thlarau kha kan cohre a herh hrimhrimmi a si caah Jesuh nih a rak kan kamhmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thlarau a neimi nih cun vulei kan um bu bakin Pathian khi ka pa tiah kan ti khawh tikah Pathian he pehtlaih khawhnak nun kan neihmi cu zeitluk in dah a sunlawi. U le nau hna, pa le fa cu duhnak i hngalh si. Pa le fa cu i chawnhbiak si. Fa le lawng te nih pa le hal i pa le nih pakhat nih bia chimh ve lo ti um bal lo. Pa le fa kan si kan i pehtlaihnak cu kan duhmi kan i halnak le kan duhmi kan i hngalhpiaknak le bia kan i ruahnak a si. Unau, ka piangthar Pathian fa ka si na ti ṭungah voi khat tal Pathian aw na thei bal ma? Voi khat tal Pathian nih bia a ka ruah na ti bal ma? Awn ka ti lo hi. Cu ni cu thla cun thla ka cam i Pathian nih a ka leh bak. Cuti cuti ka umnak ah cun Pathian nih a ka kilven i Pathian nih a ka hngalh bak tiah tette khan in pakhat tal na nei maw? Kum hlun ah thla cam i a dih bak i kum hlun chungah ka thlacam Pathian nih zeizah a ka leh ti zong tuak lem lo. U le nau hna, Pathian fa kan si ti ve ṭung i Pathian aw hna voi khat tal kan thei lo i Pathian he hna bia kan i ruah lo ahcun aw cu Pathian fa kan si hmelchunhnak Thiang Thlarau cu co lo a rak fawi timi dakaw si. Cucaah nihin ni ah kan zohmi cu cu Thiang Thlarau cu kan halmi a si lo nain kan herh tiang hngal ca Pathian nih kan pek i cu Thiang Thlarau kan van co bak cun Pathian Thlarau le kan thlarau kha hmun khat ai fonh i Pathian cu ka pa, ka pa tiah a kan auter khawhmi cu a si a ti. Cu thlarau cu kan dihlak in kan tinco a si ahcun mi nih kan nun ah ka hmu lo tiah an ka ti sual lai tiah lenglei i zuam si lo. Cu thlarau nih ṭhawnnak a kan pek lai i pa duhnak kha kan cawnpiak lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Hi bantukin online in Pathian thangṭhatnak caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International in nan zapi tein nan kut kan tlaih dih hna. A sunglawi tuk thawngṭha bia timi hla thiang in kan zapi te thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Vawleicung i mifim pawl nih ca phungkip in an ṭial i minung nunnak a thleng khotu ca um lo. Jesuh Khrih khamnak thawngṭha lawng ni minung nunnak a thlenter kho. Khrih thawngṭha bia a co tu kan si. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun le. Thawngṭha bia um hlah sehlaw leicung i kan dirhmun cu sifak nauta hmai hngalnak ding kan ngei lo. Sihmanhseh thawngṭha bia ruangah duhdawtu zaangfahtu kan ngei, zawnruattu tlaihchantu zong kan ngei. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun ve. Leicung ah duh ding tampi pumsa nuamhnak tam hmanhseh kan co ngahmi thawngṭha bia ruangah tlaihchan ding le buaipi tlak ah kan ruat lo hi leicung thil cu thawngṭha bia lawng zungzal kan aupi lai. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun ve. A sunglawi tuk thawngṭha bia kan nih caah mi nauta bik dirhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi lo Khrih duhdawtnak thawngṭha bia misual kan ca a sunglawi khun ve. Misual kan ca a sunglawi khun ve. Oh, misual kan ca a sunglawi khun ve. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.